الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي العاصية بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله عز وجل في القرآن الكريم. Лакхе волча Дала Къуръан тӀа йоах: «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». Сабар шоашкахьа долаш болча наьха, цар сабар дарах йола йоал хьисабе а боацаш дӀакхоачаргья аз царга, йоах Дала, къематдийнахьа. А сабар яхар дуккха доакъош да сабара. Сабар саго сагото еча а, бала беча а, гӀайгӀа еча а, рузкъа эшаделча а, дегӀа лазараш совдаьлча а, цхьацца йола сатоха дезаш йола харцона а, цхьацца вола Ӏовдала сага а сатоха дезаш метте саго сабар дар. Уж нах ба уж, Дала цар йоал йизза дӀакхоачаргья аз, йоах, къематдийнахьа, хьисабе а боацаш. ТӀаккха балаш, саготош, уж масса дола доакъош царна, бала, сагота а бусалба сагага сагото яйташ хӀама да из. Масса долча доакъош царна адам зувргда аз, йоах Дала. Царех сатохаш вар малув, са ца тохаш декъаза воаллар малув белгала хургволаш, сатехачарна маьл къематдийнахьа дӀакхоачабергболаш, са ца техачарна Ӏазап хургдолаш. Дала Къуръан тӀа йоах: أستعيذ بالله. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Шо зийнне зувргда аз, йоах Дала. ХӀамаш царна зувргда аз шо. МалагӀа хӀамаш царна? Кхерам тӀатасса зувргда аз шо. Моцалца, хьогалца зувргда аз шо. Рузкъаш эшадерца а, къе шо дерзадерца яхар да из, рузкъа долаш вола саг къеварца. ДегӀамашца зувргда аз шо, йоах, цу дегӀамашта тайп-тайпара дола лазараш шоана гучадахарца. Ялатта, сомаш а беркат дӀаийца, мецал тӀайоалаярца а зувргда аз шо, йоах Дала. Иштта зийнне зувргда аз шо, тӀаккха йоах вай пайхамарга: وبشر الصابرين. Цу масса дола моллагӀа царех бала беча сатеха болча нахага, царга кхаъ баккхалахь ялсмалерца, йоах Дала. ТӀаккха пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, хаьттача, уж дукхагӀа дола балаш, саготонаш хьанега хиннай, я РасулаллахӀ, аьнна хаьттача, эггара доккхагӀа дола балай доакъош пайхамарашка хиннад, аьннад пайхамаро, овлияашка хиннад, тӀаккха тӀехьа тӀа ӀобоагӀаш бола царех кӀеззига тарберза гӀерташ болча, Далла мутӀахьа бола, цӀена болаш болча Даьла лаьшта дика-дикагӀа болчарга балаш, саготонаш дукхагӀа хиннай, аьннад пайхамаро. А цу балийна сатохаш хилар, из деза хилар хьоахадаьд пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Ибн Ӏаббасах дийца хьадис да, رضي الله عنهما: من صبر عن أداء فرائض الله, Даьла парзаш дӀадаларца царна сабар даь хинна вола саг, из фу яхар да? Даьла парзаш малагӀаш да? Марха, ламаз, Дала тӀадилла дола, закат дӀадалар, хьажол. Дуненга Ӏеха ца а вайташ ше, цу хӀамашта тӀехьа ха белгалйоаккхаш, хана-ханахьа ламаз деш, Даьлах кхера а кхераш. Бизза марха, Дала тӀабилла бола парз мархий бутт кхоабаш, рузкъа денна дале, Дала шийна денна рузкъа тӀара закат луш, низ кхоачаш вале, хьажа цӀа а водаш, иштта сатеха вола саг, кхыча хӀамашка ше Ӏеха ца вайташ, цу хӀамашта тӀехьа дӀалаьтта вола саг, из а сатеха саг лоархӀ Дала. ХӀана, кхыдола хӀама юха а ваьнна, масса дола хӀама юха а даьккха цо, ламазаца, мархаца, Ӏибадатаца а из мошкъал хиннадер. Цу сага маьл хургба, аьлар Элчано, 300 درجة. 300 дика да цунна Дала къематдийнахьа кийчдаь. ومن صبر على محارم الله, Дала хьарам даь хӀамах сабар даь саг. Тахан къаьстта укх заманчу хӀаьта а Дала хьарам даь хӀамаш дукха да. Хьаде вӀаштӀехьа долаш адама, даим массанахьа хьагуш а долаш, хьарам хӀамаш да. Рузкъа лахарца дале а, кхалнахаца дувзаденна дале а, из тхьовра вай йийцача ваӀдаца саг йодаярца, дувзаденна дале а, массадола хьарам хӀамайх юхакхийтта са а теха, ший дегӀо яхар ца а деш, цунах сабар даь вола саг, فله 600 درجة, 600 дика Дала кийчдаьд цу сага, йоах, къематдийнахьа. ومن صبر على مصيبة فله 900 درجة, тӀаккха бала сагото еча, тхьовра Ӏадийца дола моллагӀа дакъах цхьа дакъа да-кх, моцал йоагӀе, хьогал йоагӀе, дегӀа лазар хуле, дегӀамашца саг валарца, валарца, моллагӀа бахьанца бала сагага беча, цунна сатеха саг, цунна 900 дика кийчдаьд Аз, йоах Дала. ТӀаккха Ӏилма долча Ӏаламнаха йоах: الصبر على ثلاث مقامات, кхо моттиг я цу сабара, йоах Ӏаламнаха. Кхаь тайпара да саго деш дола сабар. МалагӀа да из? ترك الشكوى, бала беча, сагото еча кадар дита вола саг. Сона хӀана дера ер? Ма чӀоагӀа нийсделар ер сона, яхаш, раьза а воацаш, серда-сердаш, сарда мий доахаш, кадар оал цох. Иштта кадаш вола саг, када а ца кадаш, Далла болх дӀатӀабилла, кадар дита вола саг, из а сабар да, цох الصبر الجميل оал, хоза хинна дола сабар оал цох. Из тоба даьча наьха сабар да. Массадола къинах дехке а баьнна, Даьлага хьастаденна болча наьха сабар да аьнна белгалдаьд. ШоллагӀдар: الرضا بالمقدور, Даьла кхелана раьза хилар да саго. АллахӀа иштта лаьрхӀа хиннад ер, Даьла кхел я ер, цу Даьла кхела со раьза ва аьнна, моллагӀа саг венна вале а, е моллагӀа, дий хьона, цунна зулам хинна дале а, цунна сабар даь саг. Из درجة الزاهدين, дуне дита болча наьха, Даьла духьа дуне диташ бола наьха даржа да из. А кхоалагӀдар, из геттара тӀехьа да сабар. Из малагӀа да? المحبة بما يصنع به المولى. Дала балаца зийнав-кх со аьнна, цу балийна царна раьза хилар, гӀадвахар саг. МоллагӀа лазар шийна хуле а, моллагӀа бала цунга боагӀе а, Дала зийнав-кх со, Дала зийнав со аьнна, цу балийна цар гӀадвахар, из ма садикъинаш, садикъинаш малаш ба? Пайхамараш, овлияаш, ӀобоагӀа нах ба уж, беза бола. Цар дарж да из, йоах, из дарж. Сага нагахь низ кхоаче, цу хӀаман тӀехьа нигат тоаде, Дала цу пайхамарашта, овлияашта кийчъяь йола карамат хургья цунна, аьннад пайхамаро. Дауд пайхамар, Даьла раьза хилва цунна, Даьлера салам-моаршал хилда: يا رب، ما جزاء الحزين الذي يصبر على المصائب ابتغاء مرضاتك. Дауд пайхамаро цхьан дийнахьа Даьлага кхайкар из дуӀайца: хӀай Везан Даьла, бала, гӀайгӀа, кӀезига сагото еча, сатеха волаш вола, хьа духьа сатеха волаш вола сага моттиг Ӏа цунна кийчдаьр фуд аьнна. جزاؤه عندي أن ألبسه لباس الإيمان. Аз цунна бергбола бекхам, аьлар цунга Дала вахьи даь, иман духар тӀадувхаргда аз цунна, فلا أنزعه عنه أبدا, цӀаккха а Ӏодоаккхаргдоацаш. Дунен чухь цхьа бала, сагото еча саго сатехача, иманах духар дувхаргда аз цунна, из валлалца цунна тӀера Ӏодергдац из, хӀана аьлча цул тӀехьа къа дергдац цо, аз лоравергва из, йоах Дала. А пайхамаро аьннад, Даьла салам хилда цунна: المصيبة تبيض وجه صاحبها يوم تسود الوجوه. Бала а бена, бала, саготона сатеха вола сага юхь кӀай хургья, кхоана къематдийнахьа цхьабаре йохамаш Ӏаьржа йолча хана. Къематди хала ди да, мискъал зарратал саго даь хӀама къайла гӀоргдоацаш моттиг я. Дала цунах дикадар даь дале, дикаца бекхам бергба, водар даь дале, Дала Ӏазап лургда. Дала Къуръан тӀа йоах из: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Дунен чу волча хана мискъал зарратал дикадар даь дале, из дика долаш корадергда цунна, мискъал зарратал водар даь дале, из во долаш корадергда цунна къематдийнахьа, йоах Дала Къуръан тӀа. Цудухьа цхьа хӀама мел зӀамига дале, къайла гӀоргдац. Цу дийнахьа Дала уж хьагуча а доахаш сага къинош, саго даь дикаш хьагуча доахача хана, цхьабаре йохамаш Ӏаьржа луча хана, балийна сатеха сага юхь кӀай хургья. ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله. Пайхамаро йоах, Даьла салам хилда цунна, бусалба сагага, маӀа сагага, кхалсагага, цун дегӀагахьа а, дезалагахьа а, рузкъагахьа а бала боагӀа ма бац цунна, цу балийна из раьза а волаш бола бала. يلقى الله وعليه خطيئة. Цунна цо сабар дой, къинойх хӀама цунна тӀа а дусаш, йоах Дала. МоллагӀа бала беча маӀа саг вале, кхалсаг вале, цу балийна цо сатехача, Дала цун къин гешт де лаьрхӀа дайтаб цунна из бала. ما يصيب المؤمن من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا غم. Пайхамаро йоах, бусалба сагага моллагӀа кӀаьдвалар, лазар, оттар дегӀ, гӀайгӀа, бала, сагото йоагӀаргьяц, حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله من. Кхыметтел, йоах, моллагӀа зӀамига дар Ӏа хьехадеш, йоах, кога даха къарсал кхыметтел, цунга сагот дайта дале цу къарсало, из къарсал а Ӏотталургма дац цунна, Дала цун къин гешт де лаьрхӀа мара, йоах Дала. Иззал ба бусалба сага тӀатоссаш бола бала. Дала балийна сатоха а, иман, товфикъ лолда бусалба наха. Пайхамаро аьннад, Даьла салам хилда цунна, тӀехьара зама, зама йоагӀаргья, бусалба нахага дукха саготонаш а, балаш хургда, цӀена бусалба дина тӀехьа волаш а, дӀаваха гӀерташ волча сага дега дукха хӀамаш новкъа хул. ТӀаккха зама йоагӀаш, йоагӀаш, гарга йоагӀаргья из зама, кӀеззига, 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 кӀеззига адам талхаш. Цу заман чухь бусалба дин дий нахага аьнна хаьттача, бусалба дин да яхаш хургба нах. Къуръан юкъе хургда, массадола хӀама хургда, амма бакъда иманаш хургдац наьха. ТӀаккха цига аьннад пайхамаро, бе йоаллаш йола тов Ӏо ца юлаш лелае хала я-кх из, йоагаш йола тов бе йоалае санна, дин цӀена леладе сага къонахчоа хала хургда. Из тов Ӏойиллачул тӀехьагӀа лазар дӀа а доаллаш, из Ӏо ца йиллача, цо даим лазар деш. А бусалба дин леладеш волча сага даим хала хургда, аьннад из. ХӀана аьлча дина моастагӀий, мунафикъ нах а дикадар хьаде гӀертача наха зуламхой даим хургба. Пайхамаро аьлар, Даьла салам хилда цунна, хьоахадаьд жайна: يأتي على الناس زمان, зама йоагӀаргья наха, لا يبقى من الإسلام إلا اسمه. Ислам яхача динах цӀи мара хӀама юхе юсаргьяц, аьлар пайхамаро. Бусалба ва со аргда хӀаране, цӀи яккхар хов цох. Бусалба дино яхар хьадеш хургвац. ولا من الدين إلا رسمه, динах хӀама юхе юсаргьяц цӀи мара. Кеп оттаяр мара хӀама юхе дусаргдац. Кеп оттаергья бусалба наьха Ӏадаташ леладергда, амма бакъда къайлагӀа дин хургдац нахага яхар да из. ولا من القرآن إلا درسه, Къуръанах а хӀама юхе дусаргдац дарс мара, яздаь йоазув мара. Из фу яхар да? Пайхамаро ше дӀакхалхалехь ма аьннадий аз, шо товсалой нагахьа санна цӀаккха шо тувладергдоацаш дола хӀама юхе дут аз шоана. Даим Къуръано оаш яхар мел деча хана тувлалургдац шо. Къуръано яхар оаш дутий, тувлалургда шо, декъаза доларгда шо, аьннад пайхамаро. Из Къуръано яхар адамо дитара белгало я из, цу заман чухь хургйола. يعمرون مساجدهم وهي خراب عن ذكر الله. Маьждигаш дукха хургда, аьлар пайхамаро. Меъ-меъилге маьждигаш хьалдергда, бакъда Даьла хьоахаварах деха хургда уж маьждигаш. Даьсса хургда уж. КӀезига мара нах дӀачуухаш хургдац уж. Цхьаккха дехам пхе ламаза маьждиге дӀа ца водаш маьждигаш хургда, аьннад пайхамаро. Цхьа ламаз де кхыметтел. ЧӀоагӀа во гӀулакх да из, бакъдар аьлча. ТӀаккха къонахчоа, бусалба дина тӀа волча сага кхы а халагӀа йолаш зама йоагӀаргья, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цхьан ший хьадисагахь геттара чӀоагӀа асхьабашка гӀайгӀа яйташ хьадис белгалдир пайхамаро: لا تقوم الساعة حتى يمر الرجل بقبر رجل فيقول: يا ليتني مكانه. Цхьа зама йоагӀаргья шоана, къематди хьаоттаргдац шоана, аьлар пайхамаро. Къонах къонахчун борза тӀа ваха, хьа Везан Даьла, укхун когаметта воалаваларах со, аьнна, иззал йиш еха къонах бусалба дина тӀа вола хьовззалца къематди хьаоттаргдац шоана. ТӀаккха бала, сагото хургья яха белгалонаш я уж пайхамаро хьайийцараш. А ший-ший замангахьа ший-ший тайпара саготонаш я бусалба нахага. Тахан цу саготонашка бусалба нахага шийна тӀа ца кхаьчача сага цох сагото ца хете, цӀена бусалба саг лархӀац цох. Тахан бусалба нахага гӀайгӀа, сагото йоле, дуӀа деш хила веза бусалба саг. ГӀайгӀа йоагӀаш хила веза бусалба саг. ТӀаккха мара бусалба саг хилац. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цхьан хьалъегӀа ягӀаш йола цхьан хӀамах тара да шоана беррига бусалба нах, аьннад пайхамаро. Цхьаькханахьа аьннад, цхьан дегӀах мел йоахка маьженаш мо Цхьа дегӀ да шоана бусалба саг. Цхьа дегӀ да шоана из, цхьа маьже лазаяьлча, дерригача дегӀага бала дӀакхачарах тарра, иштта хила деза шоана бусалба нах, аьннад пайхамаро. А пайхамаро хьааьннад, Дала Къуръан тӀа хьарам мел даь хӀама вайга. Бусалба сага куст доадар, бусалба сага ираз доадар, бусалба сага цӀий Ӏодахийтар, бусалба саг вер, эггара доккхагӀа дола къа лоархӀаш да. Цудухьа дӀаоалаш дола дош а кхыметтел бусалба сага дог дохадеш ала йиш яц бусалба саго. ХӀана, бусалба сага дог дохадар доккхагӀа дола къа лоархӀаш да. Цхьавола саго шийна ца ховр дийце, бусалба наьха дегаш дохаду. Ца ховр ма дувца, йоах Дала. ХӀана аьлча, Ӏа дӀа мел оалаш дола хӀама жоп дала дезаш да сага. Лакхе волча Далла гарга дӀа а этта, укх дунен чу ший наха юкъе дӀа мел деш долча къамаьла наха цо вас яь яле, жоп дала дезаш да цунна. Нагахь хьай ала дале дикадар алалахь, дикадар дага ца дувхе, цхьаккха ца оалаш Ӏелахь, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ДӀа чу даьд, кхы чу даьд аьнна къамаьл де ма хьажалахь. Дала Къуръан тӀа йоах: «ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا». Хьайна ца ховр ма алалахь, йоах. БӀарг, лерг, Ӏа дӀаоалаш дола дош, багара мотт, ше дола хӀама Дала хоаттаргда хьогара, йоах. Цхьаькханахьа йоах пайхамаро: «أكثر خطايا ابن آدم على اللسان». Адамо дукхагӀа хьа мел деш дола къинош метта тӀа гӀолла да цо, йоах. А цудухьа саго мотт чӀоагӀа лорабе безаш ба. Дала барт тоаболба бусалба наьха, Дала нийсача хӀаман тӀа нийслолда вай. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.